Ich begrüße Sie alle sehr herzlich zu unserem heutigen Gottesdienst. Wir beginnen diesen Gottesdienst gemeinsam. In dem Namen del Bab, et del Figlio, et del Spirito Santo. Amen. Il Signore con vos. Liebe Schwestern und Brüder, die Corona-Krise bestimmt derzeit unser Denken und Fühlen. Wir sind noch immer in unserem alltäglichen Leben gefordert. Wir hoffen und wünschen, dass wir die Krise gemeinsam in den Griff bekommen werden. Es ist auch wichtig, wie gehe ich persönlich mit der Krise um. Das heutige Evangelium erzählt uns von der persönlichen Krise der Jünger Jesu. Wie der auferstandene Herr den Jüngern hilft, die Krise in ihrem Leben zu bewältigen, das gilt auch für uns. Bitten wir zu Beginn dieser Feier um sein Erbarmen und die Reinigung unseres Herzens. Senhor Jesus Christus, die eis dauntaus carstauns, perda als carstauns nova cardiença e nova sperança. Senhor, pren poca. Christus, die as contigo priedi, contias obras e contias miraclas abiert als carstauns, il cor per la nuviala del salit. Christus pren poca. Senhor, die as davi tia veta perda anus nova veta da cardiença e carexia. Senhor, pren poca. Deus, il misericordiavel, prende pocau danus el perdoni, anus mainenus alla vita perpetua. Amen. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, lass die österliche Freude in uns fortdauern, denn du hast deiner Kirche neue Lebenskraft geschenkt und die Würde unserer Gemeinschaft in neuem Glanz erstrahlen lassen. Gib, dass wir den Tag der Auferstehung voll Zuversicht erwarten, als einen Tag des Jubels und des Denkens
Darum bitten wir durch Jesus Christus, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lecziun ort ils fats dils apostels. Il di de ciuncaismas ai Pieder se presentaus ensemen culs endis. El ha alzau sia vusch ed entschiet a plidar. Vus Dius e vus habitants de Jerusalem, quai dueis vus saver, tat lei mes plaits. Jesus, il Nazaren, ha Dios confirmau avon vus tras ovras pussentes, miracles ed encenas che la fac tras el en vies miets. Quai saveis vus sets, el è veniu surdaus en vos mauns tenor conclus destinau e providientia de Diu, e vus veis crucificau e metzau el tras ils mauns de pagans. Dieus denton ha levantau el liberont el de las painas de mort. Perciai ei fova non possibel qu'el vegni tenius a ferm de la mort. David ha num nada mai indec de del. Jau vesel il segner de contin avon mai. El stat de var dreccia a mi, perché jau maina balonci. Per quai jubilesce miu cor e s'alegra mi olma. Et era mia carn vegna ruassa en speranza. Perciai ti surlais bocca mai al reginavel dils morts e lais bocca vaset tiu sogn la smarschira. Ti muesses a mi vies de veta. Ti empleines mai cun legria avon tia faccia. Pleit tenor la sontia scartira. Grazie. Il Segna saici cun vos. Ort il Evangeli tenor son John. In jener Zeit offenbarte sich Jesus den Jüngern noch einmal. Es war am See von Tiberias und er offenbarte sich in folgender Weise. Simeon Petrus, Thomas, genannt Didymus, Zwilling, Nathanael aus Kana in Galiläa, die Söhne des Zebedäus und 2 andere von seinen Jüngern waren zusammen. Simon Petrus sagte zu ihnen: Ich gehe fischen. Sie sagten zu ihm: Wir kommen auch mit. Sie gingen hinaus und stiegen in das Boot, aber in der Nacht fingen sie nichts.
Als es schon Morgen wurde, stand Jesus am Ufer, doch die Jünger wussten nicht, dass es Jesus war. Jesus sagte zu ihnen: Meine Kinder, habt ihr nicht etwas zu essen? Sie antworteten ihm: Nein. Er aber sagte zu ihnen: Werft das Netz auf der rechten Seite des Bootes aus, und ihr werdet etwas fangen. Sie warfen das Netz aus und konnten es nicht wieder einholen, so voller Fische war es. Da sagte der Jünger, den Jesus liebte, zu Petrus: Es ist der Herr. Als Simon Petrus hörte, dass es der Herr sei, gürtete er sich das Obergewand um, weil er nackt war, und sprang in den See. Dann kamen die anderen Jünger mit dem Boot. Sie waren nämlich nicht weit vom Land entfernt, nur etwa 200 Ellen, und zogen das Netz mit den Fischen hinter sich her. Als sie an Land gingen, sahen sie am Boden ein Kohlenfeuer und darauf Fisch und Brot. Jesus sagte zu ihnen: Bringt von den Fischen, die ihr gerade gefangen habt. Da gingen Simon Petrus und zog das Netz an Land. Es war mit 153 großen Fischen gefüllt. Und obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Jesus sagte zu ihnen: Kommt her und esst. Keiner von den Jüngern wagte ihn zu fragen: Wer bist du? Denn sie wussten, dass es der Herr war. Jesus trat heran, nahm das Brot und gab es ihnen, ebenso den Fisch. Dies war schon das 3. Mal, dass Jesus sich den Jüngern offenbarte, seit er von den Toten auferstanden war. Evangelii Danie Senior Jesus Christus. Nos confessain la guardiansha. Iau Grael, enden in Dio, apud usent, shafide dice endiara, et endurance ne Senior Jesus Christus, il qual arriscatus von spät, ne schließt Maria Burschala, in Dios Pilatus, et crucificatus, mortis et caus, et Lain ora dienia Senior Jesus Christus, el quae il son e misericordiavel Dio ai companius en dies miex per spintra nos. Per tots cristians che se stenten de reorganisar lur veta, schengegia ad els la forza per nova creativitat. Nos rugai Italien salutamus. Per tots che piteschen de l'angoscia pil futur, dai ad els cristians che teutlen e guiden per survencer questa tema. Nos rugai Italien salutamus.
per las tiaras con gronda derasazione del virus corona. Dai ad ella solidaritat e speranza. Nus rugai Dei, salva-nos. Per ils malsauns a quels che staten en quarantina. Mussa ad els dia pregienza e meina els en sedirezia. Nus rugai Dei, salva-nos. Per tots ils morts, schengegia ad els la isch de la veta perpetna e la latezia de veser tai en tia gloria. Señor Jesus Christus, entras tai a ilbab, clamau nos de ser siu pievel, que anencia sia gloria. Entras tai ludai nos ilbab, en unitat del Spiritu Son, us et in perpetuum. Amen. Allmächtiger Gott, nimm die Gaben an, die deine Kirche dir in österliche Freude darbringt. Du hast ihr Grund gegeben zu solchem Jubel, erhalte ihr die Freude bis zur Vollendung. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Il Signore con vos, alzai ils cors, laien en gratia al Signor nies Dio. Il ai nostra gronda alegria, Signor Dio della vita, da bontat e majestosidad ten gratia a ti per la grandiosa obra del spintramento. Il fel que ti has levantado, ort la fossa viva enies miex, et accompagna nus di per di sinies viati. El parta con nus ton la ventira del minciadi, scoera ils cutaus e las crevexias dalla veta, per quai alzain nos cors, dirtai e clamain, ensemen con tuts spintrai e cartens il himini da laud a Dio num.
veramain son saisti senior, ti ais la fontauna ta tuta sonchadat, perquai rugai nustai. Tarmeta tiu spert surquets duns e sanctificatia els, perquels davantien per nus il cerp et il saun da nie Senior Jesus Christus. Avon que veni tradius, et I la libera velia ella passium, a il prio il paun, applidau il engraziament, arut il paun e dau el asses juvenils scent. Prentai e maliai, tuts da quel, quae ai miu cerp, que ven daus viparvus. Mede mamain aiel suenter la China, prio il calish en ses mauns, a engraziau e purciu il calish a ses juvenils scent. Prentai e buai, tuts orda quel, quae ai il calish dalla nova e perpetna licia, mio saun, que ven spons per vos, e per tuts en remission dils pucaus, fagai quae en memoria damai. Misteri da cardientia. Seigneur, nos confessante per quae Seigneur sargurdain nus dalla mort elevada, da tiu fel et unfrin a ti il paun dalla veta et il calish til salit. Nus engraziain a ti, que ti has teniu nus perdins da star avontai e survi a ti. Nus que vein art e part dil cerp e saun, da Christus rugain humilitai velamain, rimna et unesha nus enras il spert son. Sargorda, Seigneur, da tia beselgia, de rasada dil entier mund. Fai ella perfeccia, ella carexia en minonsa cun nies Papa Francis, nies apostolich administratur Pieder, et tut ils uets spirituals et diacons. Sargorda erada nos fras e nosa soras, cain morts cun la speronza dall'elevada, e da tuts cain sparti en tia misericordia. Laishlari surdat els la lish da tia faccia. Nus rugaintai, pren pucau da nus tuts, e dai a nus beata sort ella veta, perpetna en semen cun Maria, la mumma da Jesus e sius spus son Iosep, cun ils apostels, cun ils sonche di as carexau, ten shata eniu, perque nus ludain e glorificai, tai entras tiu fel Jesus Christus. Entras Jesus cun el et enden el, ai a ti, Dio Bab tot pussent, el unitat dil spert son, tutta hono e gloria, da perpetuum en perpetuum. Amen. Nus essen affons da Dio et ascain
per quae ora confidenza. Bab nos, qualche discir, sons veni facis Deum, qui original venitienus, qui veniet ventis diaras coincir, nies fundamenta aenus ox, perdona anus nos peccaus, scomus perdonae anus culpons, e maenam enurament, mobain Spentra nos Seigneur da tutto mal, dai bunda dai balamai, pas en nos dis, perque nus pudaien en rastia misericordia adina esser libers da pucau e saigis da tuts embruels, spigion la beata, speranza e la venida da nie Salvator Jesus. Perciai des reginave della possenza della gloria Signor. Suenter si elevata, ai Christus combarius als juvenens, el aestaus en lur miex et adec, pax cum vos. Seigneur Jesus Christus, voca fai stem da nos pucaus, obain mira sin la cardiensha tatia beselcia, e dai at ella bunda dai balamain, pax et unitat scoti asculi, tique vivas e regias da perpetuum en perpetuum. Amen. La pax del Seigneur saigi adina cum vos. Ciot da Diu, que pretus nos ciot de Diu, mirai il ciot da Dio che prenave il pucau del mondo. Seigneur, eus lucam vos, et diveniste Deus, timore plat, cique maia da quae pau ven a viva en perpetuum. Lasset uns beten. Ewiger Gott, du hast uns durch die Ostergeheimnisse erneuert. Wende dich uns voll Güte zu und bleibe bei uns mit deiner Huld, bis wir mit verklärtem Leib zum unvergänglichen Leben auferstehen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen.
Senhor convos. Deus, il Todo-Possente, benedicebus, il Bab, ed il Fiel, ed il Spirit Son. Amen. Mai e la paz con vos. Ich wünsche Ihnen allen einen gesegneten Sonntag. Bleiben Sie gesund. Auch eine wunderschöne Woche.